a life of legacy, oix mienh jangx taux nyei maengc. Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang 13 yiemc taux 17 yiemc. Oix mienh jangx nyei maengc. Oix mienh jangx nyei maengc oc. Liuz nor naaic, naaiv naaic haaix nyungc maengc bun mbuo oix jangx nyei maengc naaic? So yietc nyungc naaic se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi mingh doqc oc. Yiem naaic, yiem da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang 13 yiemc mingh taux 17 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Ziouv hnamv nyei zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix zuqc zanc-zanc weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc yiem gorn Tin-Hungh ginv meih mbuo, weic zuqc meih mbuo duqv njoux. Meih mbuo duqv njoux se weic meih mbuo kaux Singx Lingh bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh, yaac weic meih mbuo sienx zien leiz. Tin-Hungh longc yie mbuo zunh nyei kuv fienx heuc meih mbuo daaih sienx, yaac heuc meih mbuo daaih weic duqv buonc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei njang-laangc. Gorx-youz aac, oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx bungx ndortv yie mbuo njaaux nyei zien leiz. Maiv gunv yie mbuo zunh nyei waac fai fiev fienx njaaux nyei waac. Tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ganh caux mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh, dongh hnamv mbuo yaac ceix en yietc liuz orn mbuo nyei hnyouv yaac bun longx haic nyei, maaih lamh hnamv wuov dauh, orn meih mbuo nyei hnyouv yaac liepc wuonv meih mbuo, weic zoux nyungc-nyungc kuv sic yaac gorngv nyungc-nyungc kuv waac. Oix mienh jangx nyei maengc. Nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm, mbuo hnangv naaiv haih ziangh maengc dongh bun mienh haih jangx taux, haih taaih Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Yesu Giduc ganh zoux nyungc zeiv. 2000 hnyangx jiex daaih, meih douz benx dauh baamh mienh. Meih njiec daaih mv daan naaiv hnangv, meih mv fiev yietc buonv sou, meih mv waac jiex nyungc fangx, meih mv gomv yietc norm biauv, meih mv fiev yietc diuh nzung. Mv baac doix-doic mienh yiem wuov hnoi taux ih zanc fiev nzung daaih ceng meih. Doix-doic mienh hoqc meih nyei sou, hoqc Ging-Sou dongh gorngv taux meih. Doix-doic mienh waac fangx taux meih nyei fangx, weic zuqc yie mbuo zieqv duqv gorngv meih zoux nyungc kuv nyungc zeiv. Meih nyei maengc dongh bun yie mbuo jangx taux, bun yie mbuo zieqv duqv. Maaih ziex dauh, ziex doic, ziex nyungc butv-zoih mienh, ziex doic mienh, ninh mbuo cuotv seix, ninh mbuo nzuonx seix, maiv maaih haaix dauh jangx duqv. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo jangx taux meih nyei mbuox. Yie mbuo jangx taux meih nyei en-zingh, jangx taux meih njaaux nyei waac, jangx taux meih zoux nyei nyungc zeiv. Zaangc Diex, tov Singx Lingh bun yie mbuo haih zuotc meih nyei maengc, weic bun yie mbuo haih ziangh nyei maengc dongh mienh haih jangx taux. Yie mbuo nzuonx seix liuz, mienh corc haih jangx taux yie mbuo nyei maengc wuov nyungc. Yie hnangv nor laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux gorngv oix mienh jangx nyei maengc. Se gorngv meih nyei maengc, yie naaic gaax mbuo oc, se gorngv meih nyei maengc yiem naaiv norm baamh gen jiex liuz, meih hnangv haaix nor, mienh hnangv haaix nor, fai meih oix mienh hnangv haaix nor jangx taux meih nyei maengc? Meih liouh haaix nyungc bun mienh jangx taux meih? Meih zoux haaix nyungc zaux mienv, fai meih yangh jiex haaix diuh jauv, fai meih koi jiex haaix diuh jauv, fai meih borngz jiex haaix diuh jauv, bun mienh gan meih yangh? Yie gorngv nyei eix leiz mbuo buatc nyei oc, ziex doic mienh jiex daaih, maaih butv-zoih mienh, maaih ziex dauh hungh, maaih guai mienh, ziex doic jiex liuz, ninh mbuo nzuonx seix liuz nzuonx seix maiv maaih dauh jangx taux ninh mbuo. Mv baac yie naaic gaax mbuo, se gorngv mbuo nzuonx seix, mbuo qiex dangx mingh nor, mienh hnangv nor jangx taux mbuo. A'hnoi yiem naaiv oc, maaih dauh jien-gux nor ninh nzuonx seix mi'aqv. Ninh mbuo nzuonx seix mingh, ninh mbuo yiem naaiv, ninh mbuo yiem naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo ceng taux Tin-Hungh weic zuqc ninh duqv mingh tin-dorngh. Ninh mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh oc, liuz mienh gorngv taux ninh nyei maengc, gorngv taux ninh nyei maengc ninh hnangv nor ziangh. Se gorngv meih mbuo nzuonx seix mingh oc, mienh yiem biauv-namx fai yiem naaiv fai mv gunv nyei haaix ndau baac gorngv taux meih nyei maengc, mienh oix zuqc gorngv-baeqc taux meih nyei maengc fai, fai mienh gorngv zien nyei maengc. Gorngv dauh lov naaic benx kuv die, kuv maa, kuv ong, kuv gux nyei mienh, ninh mbuo hnangv nor gorngv naaic zien nyei fai, fai maanc toix meih zungv zien hnangv nor, ninh mbuo goiv gorngv taux naaic hnangv. Se gorngv meih nyei maengc yiem naaiv baamh gen liemh zeih jiex liuz oc, mienh hnangv nor jangx taux mbuo. Maaih laanh mienh nor ninh mbuox heuc James Dobson. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei, ninh loc cuotv wuov tunyuqv dienx taaih heuc Focus on Family wuov. James Dobson ninh gorngv oc, ninh hnangv nor gorngv taux ninh nyei maengc, ninh gorngv, Yie funx yie nyei maengc yiem naaiv norm baamh gen, se gorngv maiv funx haaix nyungc zoux maiv cuotv haaix nyungc, guangc maengc hnangv. Se gorngv yie maiv ziepc zuoqv nyei gan dongh wuov zeix yie wuov dauh Tin-Hungh, se gorngv yie maiv hnamv yie nyei hmuangv doic, se gorngv yie maiv longc ziangh hoc ceix fai njiec buonv yiem mienh nyei maengc, se gorngv yie mv zoux naaiv deix buo nyungc nor, yie funx yie nyei maengc yiem naaiv seix zaangc naaiv guangc nyei hnangv. Yie guangc nyei maengc yiem naaiv hnangv, yaac maiv lamh longc nyei maengc. Se gorngv meih mv gan Tin-Hungh yiem naaiv seix zaangc, meih mv hnamv meih hmuangv doic yiem naaiv seix zaangc, meih mv longc ziangh hoc njiec buonv yiem ganh dauh mienh nyei maengc yiem naaiv seix zaangc, meih se ziangh guangc ziangh hoc, ziangh guangc maengc hnangv. Ninh hnangv haaix nor gorngv duqv orqc? Weic zuqc biei doic jiex daaih, biei doic jiex daaih ninh nyei ong-taaix-ngaeqv. Ninh ong-taaix-ngaeqv naaic mv maaih haaix dauh haiz jiex ninh. Mv baac ninh ong-taaix-ngaeqv naaic ninh nyei mbuox heuc George Murkowski. Ninh ong-taaix-ngaeqv naaic benx yietc dauh sienx Tin-Hungh mienh hnangv, mv maaih haaix nyungc mengh hoc nyei mienh, mv baac benx dauh mienh. Ninh nyei ong-taaix-ngaeqv dorng jaa caux ninh nyei gux taaix nyei ziangh hoc, ninh ong-taaix-ngaeqv ninh cuotv norm za'eix, ninh hnamv jienv ninh gorngv orqc, yiem yie dorng jaa nongc jienv dauh sieqv dorn, yie oix jiez gorn daux gaux. Yietc hnoi yie oix daux gaux yietc nzunc, bun yie haih nitv fatv Tin-Hungh, bun yie haih hnamv nyei auv, bun yie haih daux gaux weic nyei fu'jueiv dongh yie mv gaengh maaih nyei fu'jueiv. So hnoi-hnoi yiem 11 norm ziangh hoc mingh taux 12 norm ziangh hoc, hnoi-hnoi ninh daux gaux. Ninh daux gaux liuz ninh yietv nongc jienv ninh mv dauh auv hnangv, ninh jiez gorn daux gaux weic ninh nyei fu'jueiv dongh ninh mv gaengh maaih. Ninh gorngv, Ziouv aac, se gorngv meih bun yie maaih fu'jueiv, yie daux gaux weic bun ninh mbuo haih hnamv Tin-Hungh da'yietv orqc, liuz bun ninh mbuo haih hnamv ninh hmuangv doic, bun ninh mbuo haih longc ziangh hoc weic mienh, njiec buonv yiem mienh. Liuz nzunc hnoi ninh daux gaux jienv liuz mv lauh Tin-Hungh gengh bun ninh maaih fu'jueiv daaih, ninh caux ninh auv. Mv dauh George Murkowski naaiv ninh maaih i dauh sieqv. Mv deix i dauh sieqv hlo daaih. Mv deix i dauh sieqv weic zuqc ninh tengx daux gaux jienv ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Mv daaih gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, mv deix i dauh sieqv ninh mbuo yaac nongc zunh doz nyei mienh. Mv deix i dauh sieqv nongc zunh doz mienh, nongc jienv zunh doz mienh, ninh mbuo aengx maaih fu'jueiv. Ninh mbuo nongc jienv i dauh zunh doz mienh liuz ninh mbuo aengx maaih fu'jueiv daaih liuz, mv dauh ong corc tengx jienv ninh mbuo daux gaux. George naaiv ninh corc tengx jienv ninh mbuo daux gaux. Daux gaux weic bun ninh mbuo haih hnamv Tin-Hungh, haih hnamv hmuangv doic, haih gan longx, haih longc maengc njiec buonv yiem mienh nyei maengc. Liuz wuov nzunc hnoi mv deix sieqv orqc, ninh mbuo da'yietv ninh mbuo yungz duqv biei dauh sieqv, yungz duqv yietc dauh dorn. Liuz mv deix i dauh sieqv yungz duqv biei dauh sieqv, yungz duqv biei dauh dorn. Mv deix sieqv hlo daaih orqc, buo dauh sieqv aengx mingh nongc buo dauh zunh doz nyei mienh. Liuz ninh mbuo mv dauh dorn naaiv yaac mingh zoux zunh doz nyei mienh. So mv dauh buo dauh sieqv nongc zunh doz mienh caux jienv liuz mv deix buo dauh sieqv aengx maaih gu'nguaaz. Liuz ninh mbuo maaih dauh da'yietv jiex deix i dauh dorn mingh hoqc zoux zunh doz mienh. Mv baac liuz maaih dauh mingh hoqc gau zoux zunh doz mienh, ndaamv-jauv ndaamv-jung taux ninh hoqc zoux doz mienh. Ninh gorngv, Hiuv duqv nyei, mbuo nyei hmuangv doic orqc, mbuo nyei ong yaac oix mbuo hnangv nor zoux, mbuo nyei ong, mbuo nyei die, mbuo nyei haaix dauh hnangv nor zoux zunh doz mienh. Mv baac yie haiz Tin-Hungh oix yie zoux diuh nyungc. Yie hiuv duqv mbuo nyei ong mv oix, mbuo nyei die mv oix nyei, mv baac Tin-Hungh oix yie zoux naaiv. Yie mv hoqc zoux zunh doz mienh, yie hoqc mingh hoqc psychology. Liuz wuov zanc hnoi nor ninh mbuo hmuangv doic gorngv, O, meih haaix nor hoqc psychology? Haaix dauh mbuo nyei m'jangc dorn yiem mbuo hmuangv doic haaix dauh hoqc zunh doz mienh, nzengc ziex doic mienh zoux zunh doz mienh? Meih haaix nor hoqc psychology? Mv baac ninh gorngv ninh haiz Tin-Hungh heuc ninh zoux psychology, hoqc tengx mienh orn mienh hnyouv, gorngv waac haaix nor orn mienh hnyouv. Dongh mienh buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc mienh maaih ndortv maaih ziex nyungc nzauh nyei jauv haaix nor gorngv orn mienh. Wuov zanc hnoi ninh mingh doqc sou, ninh hoqc ziangx nyei doctor degree duqv psychology daaih. Ninh gorngv mv hiuv duqv nor zoux, mv baac ninh fiev buonv sou. Fiev buonv sou daaih maaih ziex waanc, ziex baeqv waanc mienh haaix dauh oix doqc ninh mv buonv sou. Liuz wuov zanc hnoi ninh gorngv haaix nor yie fiev liuz sou mienh haaix dauh oix doqc nor yie gorngv cuotv dienx taaih daaih, yie njaaux cuotv dienx taaih daaih nor orn mienh hnyouv. Ninh nzuonx cuotv dienx taaih yietc hnoi maaih ziex waanc mienh, ziex ziux mienh ninh mbuo muangx naaiv dienx taaih. Ih hnoi orqc, ninh mbuo heuc Focus on Family. Ninh mbuo gorngv ih hnoi maaih ziex norm lungh ndiev, faah feix ziepc norm lungh ndiev, lungh ndiev naaiv ninh mbuo deic-bung bungx cuotv ninh nyei dienx taaih yiem ninh mbuo deic-bung muangx. Ninh mv zoux zunh doz mienh orqc, mv baac ninh zunh nyei m'daaih orn taux mienh hnyouv zoux nyei gong. Yie gorngv nyei orqc, ninh ziangh taux ninh gorngv ih zanc ninh retire mi'aqv. Jiex daaih mv deix ih zanc norm hlaax nyieqc naaiv, dingh norm hlaax nyieqc jiex daaih wuov ninh retire mi'aqv, ninh gox haic aqv. Ninh maaih ziex nyungc baengc haic, ninh cuotv daaih ninh mv zoux aqv, bun ganh dauh zoux borqv jienv mingh. Mv baac hnoi-hnoi orqc, yiem yietc mong fai deix dorngx ziangh hoc naaic mbuo bungx nor mbuo haiz aqv. Mbuo haiz yie gorngv taux naaic ninh ong-taaix-ngaeqv, yietc hnoi yietc mong daux gaux, jiex daaih biei doic mienh zoux nyei gong, ih hnoi mbuo corc duqv zipc. Ninh nzuonx seix mingh orqc, mbuo jangx duqv maiv maaih dauh haiz jiex ninh ong-taaix-ngaeqv. Mv baac mbuo hiuv duqv ninh ong-taaix-ngaeqv zoux nyei gong. Yiem mbuo nyei maengc orqc, mbuo gorngv taux gorngv jienv nyei longc mbuo nyei ziangh hoc, longc ziangh hoc gan fai hnamv dorh zeix mbuo dauh Tin-Hungh. Longc ziangh hoc hnamv mbuo nyei hmuangv doic. Longc ziangh hoc njiec buonv yiem ganh dauh mienh nyei maengc. Yiem naaiv seix zaangc nor, gorngv taux mv lauh taux Christmas mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Zingh nyeic jaaix jiex zingh nyeic mbuo haih mbuox mienh taux naaic, mbuox mienh taux kuv fienx, bun mbuo haih duqv mingh tin-dorngh duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv jaaix jiex zingh nyeic mbuo haih bun mienh, mbuo haih mbuox mienh. Mv maaih haaix nyungc mbuo haih mbuox mienh gauh jaaix jiex naaiv. Liuz yiem nyei maengc yie hnamv taux yie gorngv orqc, se gorngv yie nzuonx seix, yie zaah taux nyei maengc yie bueix jienv tauv jiex cuotv aqc nyei, yie gorngv, hiuv duqv nyei nor butv deix haa hnangv lorqc, nyei nor diev mv duqv benx, nyei nor hnangv mbuo mienh nor maaih deix nor mbuo hnangv gorngv mbuo butv ziex haa nyeic mbuo diev duqv haaix longx nyei, mv baac yie orqc mv nangc butv baengc diev mv duqv benx, Bueix jienv yie hnamv taux gorngv, se gorngv nyei maengc yie nzuonx seix norm hnoi norm hlaax nyieqc, yie ganh hnamv taux nyei maengc nor, se gorngv ih hnoi yie liemh zeih zuqc qiex dangx oc, fai liemh zeih maaih haaix nyungc baengc daaih, mv haih dongz fai za'naaic mv haih gorngv waac fai za'naaic daic nor, yie buangh, yie hiuv duqv yie duqv mingh tin-dorngh, mv baac yie oix mienh jangx taux haaix nyungc? Yie oix mienh jangx taux haaix nyungc? Yie oix liouh haaix nyungc dongh mienh haih zuotc, liouh haaix nyungc dongh zaux-mbiec zaux-mienv dongh mienh haih jangx taux? A'jang gorngv mbuox mbuo, Yesu ninh mv fiev jiex buonv sou. Yiem naaiv lungh ndiev mienh doqc taux Ging-Sou gauh camv jiex buonv-buonv sou, doqc taux Yesu Giduc. Yesu ninh mv waac jiex fangx, mv baac yiem naaiv lungh ndiev mienh nyei biauv haaix norm dorngx aqv baac maaih Yesu, ninh mbuo zuotc daaih ninh mv hiuv duqv gorngv gengh fangx haaix nor, mv baac ninh mbuo oix waac taux Yesu nyei fangx. Lungh ndiev mienh waac fangx haih jiex mienh, Michelangelo ziex dauh haih jiex lungh ndiev mienh. Ninh mbuo fangx yietc kuaaiv naaic, mbuo naaic ziex doic mienh maaiz ndutv nyei fangx, jaaix jiex nyei fangx naaiv lungh ndiev naaic, waac taux Tin-Hungh nyei jauv. Yiem naaiv oc, mv daan naaiv fiev nzung, kuh muangx jiex nyei nzung. Maaih ziex nyungc nzung fiev daaih oc, ceng taux Tin-Hungh nyei nzung. Mv maaih yietc diuh nzung oc, cuotv liuz ganh nyungc nzung naaic haih baaux taux 300-400 hnyangx nyei nzung. Ih zanc mbuo baaux nyei nzung ziex diuh mbuo baaux taux ceng Tin-Hungh nzung naaic, maaih deix zinh ndaangc 300-400 hnyangx ninh mbuo janx fiev daaih. Mbuo ih zanc mbuo baaux taux naaiv mv maaih yietc nzung. Mv gunv gorngv maaih ndongc haaix maaih mengh hoc nyei nzung aqv baac, haaix dauh fiev daaih baac meih zuotc duqv i ziex hnoi liuz, zuotc duqv haih hnangv, dieh hnoi, dieh norm hlaax nyieqc, dieh seix, dieh doic mienh, mv maaih haaix dauh jangx taux deix nzung. Mv baac ceng Tin-Hungh nyei nzung oc, baaux 300-400 nzung, baaux ziex cin hnyangx nyei nzung. Yesu ninh mv zoux haaix nyungc oc, nduqc dauh mienh tengx ninh die zoux ndiangx nyei mienh, 30 hnyangx zoux Tin-Hungh nyei gong 3 hnyangx, 2000 hnyangx jiex daaih, mbuo haaix dauh jangx taux? Mbuo oix zuotc taux, mbuo oix hiuv duqv taux, weic zuqc ninh zoux nyei gong, weic zuqc ninh gorngv nyei waac, weic zuqc ninh zoux nyei nyungc zeiv. Weic naaiv yie jangx taux oc, se gorngv Tin-Hungh oix mbuo zoux mbuo nyei maengc, se gorngv yie nzuonx seix nor, yie oix mienh hnangv gorngv taux haaix nyungc? Naaiv yie fiev ziangx oc, yie mv gaengh nzuonx seix, mv baac yie fiev ziangx, se gorngv nzuonx seix nyei maengc daaih hnangv nor, mv deix buo nyungc yie oix mienh jangx taux. Da'yietv nyungc oc, yie oix mienh jangx taux gorngv, hnangv James Dobson gorngv nor, se gorngv mbuo mv hnangv nor zoux yiem naaiv seix zaangc nor, mbuo guangc nyei maengc, nyei mauv nyei mouz deic naaiv maengc da'yietv oc, da'yietv nyungc yiem naaiv seix zaangc oix hnamv Ziouv, yie nyei Tin-Hungh. Mv gunv haaix nyungc jiex mingh baac, maaih haaix nyungc baac oc, da'yietv nyungc jienv jiex yiem nyei maengc, yie oix gorngv oix mauv oix mouz deic oix zoux, Janx nyei waac gorngv oix hungx jienv mingh oc. Naaiv da'yietv nyungc oix hnamv Ziouv, yie nyei Tin-Hungh. Yie oix maaih hnyouv hnangv, yaac oix maaih hnyouv hnamv Ziouv, weic zuqc naaiv se benx hlo jiex wuov diuh, longc jienv jiex wuov diuh lingc yiem naaiv seix zaangc. Maaih deix mienh wuov naaic gaax Yesu oc, Ziouv aah, yiem dongh naaiv Ging-Sou naaiv maaih ziex diuh lingc, haaix diuh lingc longc jienv jiex? Yesu gorngv oc, longc jienv jiex wuov diuh lingc se dongh naaiv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Matv^taai Sou 22 zaang 37 mingh taux 38. Weic zuqc hlo jiex longc jienv jiex wuov diuh lingc se oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Nyei da'yietv jiex nyungc mouz deic, se gorngv nzuonx seix yie oix mienh jangx taux gorngv, m'dauh mienh naaic ninh mv dunh yunh lorqc. Yietc nor ninh maaih ziex nyungc dorngc, maaih ziex nyungc piatv, maaih ziex nyungc nyei. Ninh mv zeiz dunh yunh nyei nqox, mv zeiz dunh yunh nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv zeiz dunh yunh nyei die, ninh maaih ziex nyungc dorngc. Mv daaih gorngv ninh maaih dorngc hnangv, ninh dorngc ninh yaac hiuv duqv gorngv ninh zieqv duqv ninh dorngc, ninh yaac haih gorngv ninh tov zuiz. Yie oix nyei dorn mbuo hnangv naaiv gorngv, nyei die naaic mv dunh yunh lorqc, ninh dorngc nyei. Ninh dorngc mv baac ninh hiuv duqv dorngc, ninh yaac gorngv ninh tov zuiz bun yie mbuo. Mv baac yietc nyungc yie buatc nyei die ninh gengh maaih hnyouv nyei, maaih hnyouv hnangv Ziouv, maaih hnyouv hnamv Ziouv. Weic zuqc naaiv hlo jiex diuh lingc, yie oix bun ninh mbuo buatc hnangv nor. Yie oix mienh jangx taux naaic hnangv nor. M'dauh mienh naaic mv dunh yunh lorqc, ninh maaih dorngc nyei, maaih ziangh hoc maaih ziex nyungc mv horpc mienh, maaih ziangh hoc gorngv waac mv horpc mienh, maaih ziangh hoc gorngv waac mv hiuv duqv leiz nyei. Mv baac yietc nyungc naaic yie buatc ninh maaih gengh maaih hnyouv oix hnangv Ziouv, maaih hnyouv hnamv Ziouv. Ninh maaih hnyouv mv daan gorngv hnangv hnangv, oix hnamv hnangv, mv baac ninh maaih hnyouv oix mbuoqc caux ei Ziouv nyei waac. Weic zuqc naaiv jienv haic bun ninh, weic zuqc mbuo baamh mienh laanh laanh maaih buonc oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo baamh mienh nyei gong oc, mv gunv mbuo oix zuqc zoux ziex nyungc mv baac ei Ziouv nyei waac, mbuoqc Ziouv naaic benx mbuo laanh laanh mienh nyei buonc. Weic zuqc gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang 13 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, oix zuqc gamh nziex taaih Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei leiz-latc zoux. Naaiv se yietc zungv baamh mienh oix zuqc zoux nyei buonc. Meih mbuo nyei buonc caux nyei buonc oc, dauh dauh mienh nyei buonc maaih buonc mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh oc, mbuo zuqc maaih hnyouv hnangv ninh nor, mbuo zuqc maaih hnyouv mbuoqc ninh, mbuo zuqc maaih hnyouv ei ninh nyei waac. Mbuo haih hnamv Tin-Hungh se gorngv mbuo mv ei ninh nyei waac, mv mbuoqc ninh nyei waac zoux. Maaih hnangv yie gorngv nor, mv dunh yunh lorqc. Mv baac mbuo gengh maaih hnyouv oix ei nyei, dongh hiuv duqv Tin-Hungh njaaux deix waac, yie gengh maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei ei. Ziex nzunc ei Tin-Hungh nyei waac weic zuqc baamh gen mv horpc nyei jauv. Ziex nzunc laaix ei baamh en mbuo zuqc kuei zuqc ziex nyungc. Mv baac naaic mbuo mv funx gorngv mbuo diev kouv weic Tin-Hungh, mbuo a'hneiv nyei diev weic zuqc Tin-Hungh, maaih buonc caux Tin-Hungh diev kouv. Mv daaih gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv naaic, mbuo zuqc maaih hnyouv hnangv Ziouv, mbuo zuqc maaih hnyouv mbuoqc Ziouv, mbuo zuqc maaih hnyouv ei Ziouv hnangv. Mbuo yaac zuqc maaih hnyouv bungx hnyouv Ziouv. Weic zuqc Lomaa Sou 8 zaang 39 yiemc ninh gorngv, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. Bungx hnyouv Ziouv oc, maaih deix baav mbuo buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc kouv nyei sic. Mbuo laengz zingh gorngv Tin-Hungh, mbuo maaih virus nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Maaih deix mbuo mv mingh ndie-sai biauv, mbuo diev jienv naaic daaih nongx nyei. Maaih deix mingh ndie-sai biauv zuov ndortv yaangh hnangv, yietc nyungc mv haih zoux. Yie mbuo buo dauh fu'jueiv mv nongx nzengc, yietc jauv dorh mingh taux. Dorh mingh taux bun ndie-sai mangc, ndie-sai gorngv, Ov, naaic benx virus hnangv. Mv maaih nyungc ndie, diev hnangv. Sin jorm gorngv bueix jienv buo biei hnoi mv dongz, yaac mv maaih nyungc ndie haih tengx haaix nyungc. Nyanc nyungc ndie duqv nyei fai? Ov, naaic nyanc mv tengx lorqc, mv zuqc nyanc. Daaih mv zuqc zoux haaix nyungc, bueix jienv diev. Mv baac yie hnamv mingh hnamv daaih bueix jienv hnamv, yie gorngv, Ov, gengh laengz zingh gorngv Tin-Hungh, weic zuqc ndie-sai zungv mv maaih nyungc ndie bun aqv, mv maaih nyungc ndie haih zorc mv nyungc baengc. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh benx ndie-sai, ndie-sai. Yie haih bangc kaux ninh. Yie hiuv duqv dingc gorngv bueix jienv mv gunv haaix kouv baac, se gorngv nyei maengc naaic yiem ninh nyei buoz-zaangv orn. Cuotv liuz ninh gorngv, Yie taux ziangh hoc nzuonx naaic yie mv zuqc nzauh taux. Mv maaih haaix nyungc haih leih ndutv ndutv bun Tin-Hungh hnamv yie. Mv gunv buangh zuqc baengc fai ni, mv gunv maaih naanc zingh fai ni, mv gunv zuqc hoic fai ni, mv gunv zuqc ndortv gong fai ni, zuqc ndortv haaix nyungc fai ni oc, mbuo mv zuqc nzauh taux, weic zuqc Tin-Hungh ninh goux jienv mbuo. Ging-Sou ninh gorngv maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv. Mv maaih haaix nyungc naaic, maiv maaih haaix nyungc oc. Daic maiv haih nqaeqv mv ndutv. Ninh gorngv deic nyuoqc maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv. Orqv nyei sic maiv haih nqaeqv ndutv. Zuqc mienh zoux hoic maiv haih nqaeqv ndutv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo gengh zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh naaic, mbuo hnamv, mbuo zuqc maaih hnyouv hnangv ninh, mbuo zuqc maaih hnyouv mbuoqc, mbuo zuqc maaih hnyouv ei, mbuo zuqc maaih hnyouv bungx hnyouv ninh. Mv daan hnangv, mbuo yaac zuqc maaih hnyouv taaih Tin-Hungh. Nor mbuo zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo taaih gauh ziex nyungc. Mv baac liuz mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, liuz mv dauh Tin-Hungh naaiv zaangc paan-nangh nyei Njoux Ziouv, zaangc Tin-Hungh dongh hnamv haic lungh ndiev mienh. Mv daan gorngv ninh zeix mbuo hnangv, ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Liuz nor mbuo hnangv nor gamh nziex ninh, mbuo hnangv nor taaih ninh, mbuo zoux sic daaih haaix janx ninh mbuo zoux zunc nzuih mienh, haaix janx ninh mbuo naaic benx zunc nyei mienh oc. Mv zeiz gorngv benx Ziouv, mbuo zaangc nyei Ziouv mi'aqv, benx zunc nyei. Yie oix gorngv mv dauh mienh naaiv ninh mv dunh yunh lorqc, mv baac ninh taaih, ninh gengh gamh nziex Tin-Hungh nyei. Maaih hnyouv taaih Ziouv oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Da'yietv Bide Sou 2 zaang 17 yiemc ninh gorngv, mbuo oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Sortv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh mbuo ninh mbuo gamh nziex oc, mbuo zaangc zienh wuov dauh Ziouv mbuo zuqc sin zinx jienv yiem. Hnangv Baulo gorngv nor, oix zuqc sin zinx jienv yiem zieqv duqv mbuo nyei njoux en. Maaih deix mienh duqv njoux liuz ninh mbuo mv zieqv duqv sin zinx jienv yiem Tin-Hungh. Jienv nyei mingh, mv jienv mingh, Tin-Hungh naaic mv jienv bun mbuo. Diuh nyungc jienv mv maaih haaix nyungc zoux nor zoux hnangv, mv jienv nor Tin-Hungh naaic mbuo mv zuqc mingh buoqc zaangc. Mbuo qiemx zuqc nor mbuo heuc ninh. Da'hnangv zinh ndaangc mbuo sienx mienv nor mv qiemx zuqc nor, mbuo naaic mbuo mv qiemx zuqc ninh lorqc, ninh daaih dongh bun maengc mbuo ziangh dauh. Hnangv yie gorngv nor, da'hnangv yie tauv qiex nor, yie nzunc baav yie mv baac la'kuqv mv laengz zingh Tin-Hungh nyei en zingh. Yie la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh weic zuqc yie tauv qiex nongx nyei, yie mv nangc maaih piem nyei baengc. Yie haaix daaih tauv qiex nongx, weic zuqc yie geh cin ping deix baav naaic yie tauv qiex nongx gorngv mv maaih haaix nyungc. Mv baac liuz butv baengc daaih liuz piem tauv qiex mv benx, tauv qiex mv haih cuotv oc. Bueix jienv baengc naaic tauv qiex mv cuotv liuz bun yie jangx taux Tin-Hungh nyei en zingh, Ziouv aah! Yie laengz zingh meih bun yie haih tauv qiex. Zinh ndaangc yie la'kuqv mv laengz zingh weic zuqc yie nongx nyei ziangh hoc. Mv baac ih zanc yie mv nongx daaih yie daaih jangx zuqc, Ziouv aac, zinh ndaangc yie zaangc zienh yie mv hiuv duqv mingh ndortv deic nyuoqc aqv. Mv baac ih zanc meih bun yie sienx zien wuov dauh Ziouv, bun yie hiuv duqv zien Ziouv. Yie ziouc haaix nyungc mv buoqc zaangc meih, ziouc haaix nyungc mv taaih meih, ziouc haaix nyungc mv gamh nziex meih, ziouc haaix nyungc mv fu-sux meih, ziouc haaix nyungc mv maaih hnyouv hnangv meih, ziouc haaix nyungc mv maaih hnyouv mbuoqc meih, ei meih, ziouc haaix nyungc mv maaih hnyouv gamh nziex meih, bungx hnyouv meih, taaih meih. Da'yietv jiex nyungc oc, so yie nzuonx seix nor yie oix mienh jangx taux, gorngv gunv gorngv mv dunh yunh, mv baac yie maaih hnyouv hnamv yie nyei Ziouv, hnamv yie nyei Tin-Hungh. Hnangv James Dobson gorngv nor, se gorngv mbuo mv haih hnyouv hnangv nor nor, mbuo guangc mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc. Mbuo lorz ziex nyungc, mbuo haiz gorngv maaih dauh mienh butv-zoih gorx daic mingh, mbuo mangc gaax ninh benv, mangc gaax ziex nyungc butv-zoih gorx, mv baac mienh jangx duqv yietc nyungc kuv nyei sic ninh zoux. Da'nyeic nyungc, yie oix mienh jangx taux, mv daaih gorngv da'yietv hnamv Ziouv nyei Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc hnamv hmuangv doic, dongh ceix Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun yie. Ging-Sou ninh gorngv, Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, da'nyeic wuov diuh lingc dongh longc jienv jiex wuov diuh. Da'yietv jiex wuov diuh hnamv Tin-Hungh, longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv Tin-Hungh, da'yietv jiex diuh lingc. Da'nyeic diuh lingc yaac fih hnangv nyei, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mienh hnangv nor hnamv oc, haaix dauh mienh dongh mbuo hnamv, dongh mbuo gorngv hnamv mienh da'nyeic longc jienv jiex diuh lingc. Hnamv mienh, da'yietv jiex dauh mienh mbuo zuqc hnamv, mbuo zoux nqox nyei mienh, da'yietv jiex dauh mienh mbuo zuqc hnamv oc, mbuo nyei auv. Zoux auv nyei mienh da'yietv jiex dauh mienh meih zuqc hnamv naaic meih nyei nqox. Mbuo zoux die nyei mienh oc, da'yietv jiex dauh mienh mbuo zuqc hnamv naaic mbuo nyei fu'jueiv. Ninh gorngv mienh naaic haaix dauh mienh nitv fatv jiex mbuo oc, nitv fatv jiex naaic mbuo nyei hmuangv doic. Mv gunv mienh hnangv nor gorngv jiex daaih mv baac oc, jienv jiex diuh nyungc, hnamv Tin-Hungh da'yietv, hnamv ganh hmuangv doic. Zien nyei oc, mbuo nyei hmuangv doic mv dunh yunh. Mbuo hmuangv doic aqc duqv hnamv. Maaih ziex nyungc ninh mbuo zoux daaih bun yie aqc duqv hnamv. Mv baac oix mienh nzuonx seix ninh gorngv, zien nyei lorqc, yie zoux nyei sic naaic aqc gorx bun yie die nyei maa hnamv yie. Mv baac yie laengz zingh ninh mbuo hnamv. Yie zoux nyei sic naaic aqc gorx bun yie auv taaih, bun yie auv hnamv. Mv baac yie laengz zingh yie auv hnamv. Yie zoux nyei sic naaic aqc gorx bun yie nqox, bun yie auv hnamv. Mv baac yie laengz zingh ninh mbuo hnamv yie, weic zuqc ninh mbuo ginv hnamv Tin-Hungh nyei en. Hnangv yie gorngv nor, hnamv mienh, hnamv hmuangv doic jiez gorn yiem auv caux nqox. Zoux auv nyei mienh oc, mv daan gorngv Ging-Sou gorngv qiemx zuqc nqox hnamv. Yie hoqc taux naaiv yietc norm hoc-dauh yie buatc mbuoqc horngh haic. Weic zuqc camv nyei jiex daaih yie hoqc taux naaic yie mv bieqc hnyouv taux naaiv oc, mv baac liemh mv nzunc yie hoqc taux naaiv yie gauh bieqc hnyouv taux. Nzunc baav naaic mbuo mv longx mbuo bueix jienv oc, mbuo jangx duqv haac. Yie nor mbuo haaix nyungc jienv bun mbuo oc, mbuo buatc mbuo nyei hmuangv doic daaih tengx mbuo, buatc ziex nyungc daaih tengx mbuo. Mbuo hnamv taux nyei oc, ziex nyungc mbuo buatc mienh mbuo korv-lienh nyei, ziex nyungc nyei oc, mv baac hnangv nor mbuo nyei oc, mienh naaic korv-lienh nyei, jienv nyei, mbuo korv-lienh zuqc hnyouv ndaauv oc, mv baac mbuo ganh hmuangv doic ni, mbuo mv longx daaih hnangv naaiv oc, nyei youz mv longx daaih hmuangv doic, jiu-baang doic. Yie mv longx daaih hmuangv doic, meih mbuo mv longx daaih mbuo nyei hmuangv doic. Gunv gunv benx benx baaux, meih mv longx daaih haaix dauh tengx meih oc? Meih nyei auv, meih nyei nqox, meih nyei fu'jueiv tengx meih. Zoux auv nyei mienh qiemx zuqc nqox hnamv oc, weic zuqc yietc nyungc naaic ganh nyungc haic. Zoux nqox nyei mienh qiemx zuqc ninh mbuo auv taaih. Se gorngv mbuo zoux auv nyei mienh mbuo mv taaih mbuo nyei nqox oc, nor aqc haic bun mbuo nqox ziangh. Weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv, mbuo mv gunv daan gorngv hoqc taux cong-mengh nyei jauv, hoqc taux m'nqorngv-famv nyei jauv, hoqc taux haaix nyungc baac. Se gorngv zoux auv nyei mienh mbuo mv zieqv duqv hoqc taaih mbuo nyei nqox, aqc duqv bun mbuo nyei nqox hnangv nor ziangh benx jangc dorn nyei mienh. Zoux auv nyei mienh oc, se gorngv mbuo zoux nqox mienh mbuo mv hnamv mbuo nyei auv, aqc duqv bun mbuo nyei auv bieqc hnyouv taux gorngv zien hnamv, dongh jangc dorn nyei hnamv. Weic taux naaiv yie ziex nzunc camv nyei mv bieqc hnyouv taux naaiv, mv baac maaih hnoi yie hoqc taux naaiv, yie buatc taux naaiv. Weic zuqc Ging-Sou ninh njaaux taux mbuox mbuo, ninh gorngv oc, zoux nqox nyei mienh, ninh gorngv taux gorngv oc, zoux nqox nyei mienh aah, meih mbuo oix zuqc hnamv meih mbuo ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang nor. Weic zuqc Ging-Sou hnangv nor gorngv, weic zuqc biux mengh taux yietc nyungc yie bieqc hnyouv taux liuz, zuqc hnoi yie gorngv taux, weic zuqc naaiv naaic gorngv taux gorngv auv qiemx zuqc nqox hnamv, auv oix nqox hnamv. So wuov nzunc yie gorngv jienv nyei, nyei mauv da'yietv hnamv Tin-Hungh. Haaix nyungc horpc Tin-Hungh ei jienv Tin-Hungh zoux. Taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei waac, mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, bungx hnyouv Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh da'yietv. Da'nyeic oc, hnamv ganh nyei hmuangv doic. Hnamv ganh nyei hmuangv doic bun yie nor jiez gorn oc, hoqc hnamv nyei auv. Nyungc-nyungc ninh zoux daaih horpc nzengc nyei hnyouv fai oc? Mv zeiz oc. Nyungc-nyungc yie zoux daaih horpc nzengc nyei hnyouv fai? Mv haih. Mv baac yie zuqc ginv hnamv, weic zuqc Tin-Hungh heuc yie zoux. Ninh gorngv taux gorngv hnamv hmuangv doic fih hnangv nyei oc. Mv daan gorngv hnamv ganh nyei auv. Ging-Sou ninh gorngv biauv caux zinh zoih se die bun daaih nzipc nyei buonc, mv baac maaih cong-mengh nyei auv se Tin-Hungh ceix daaih bun. Yie zuqc jiez gorn hoqc zieqv duqv gorngv nyei auv naaic Tin-Hungh ceix daaih. Mv zeiz bun daaih zoux bou, bun daaih zoux, yie nor tengx zoux ziex nyungc zoux yie, mv baac yie jangx zuqc naaiv Tin-Hungh bun daaih tengx yie nyei mienh, tengx yie yiem nyei ga'hlen zorqv daaih. Tin-Hungh mv zeiz longc nyei m'nqorngv oc, zoux dauh sieqv dorn daaih liuz bun ninh gunv yie. Tin-Hungh yaac mv zeiz longc nyei buoz zoux dauh sieqv dorn daaih bun ninh tengx yie zoux bou, yaac mv zeiz longc nyei zaux zoux daaih zoux ninh daaih bun yie caaiv ninh. Mv baac Tin-Hungh longc nyei la'saengx mbungv zoux daaih bun yie haih dorh ninh daaih faatv nyei, nitv jienv nyei hnyouv, goux jienv nyei hnyouv. So bun yie jiez gorn bieqc hnyouv taux naaiv deix jauv oc. Liuz mv daan hnangv, yaac jangx taux gorngv zorqv auv naaic Tin-Hungh ceix nyei fuqv hnangv nor fu'jueiv ni. Ging-Sou ninh gorngv oc, naamh nyouz se Ziouv bun nzipc nyei buonc, yungz daaih nyei fu'jueiv se benx ninh nyei zingh nyeic. Singx Nzung Sou 127 zaang da'3 yiemc. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, mbuo zuqc hnamv ganh nyei fu'jueiv. Yie hiuv duqv nyei naaiv mv zuqc njaaux taux mbuo mienh, mbuo gorngv mbuo hiuv duqv nyei oc. Mv baac maaih deix ninh gorngv yie hiuv duqv hnamv nyei lorqc, nor mv baac mv zeiz dongh hnamv zuqc nyei jauv. Ninh gorngv maaih dauh hnamv hnamv ninh fu'jueiv nor, nyei nor maaih haaix dauh hnamv fu'jueiv oc. Mbuo hnamv nyei maaih ziangh hoc mbuo zuqc njaaux, maaih ziangh hoc mbuo zuqc mborqv, maaih ziangh hoc mbuo zuqc hemx, maaih ziangh hoc mbuo zuqc gorngv longx, maaih ziangh hoc mbuo zuqc biux mengh hnamv. Yie jangx taux maaih dauh janx nor ninh gorngv oc, maaih dauh sieqv dorn nor ninh gorngv yiem biauv ninh maa mbuo mv hnamv ninh. Liuz ninh hnangv haaix nor fungc zoux aqv? Ninh cuotv mingh oc, ninh nyei doic hnamv ninh nor, ninh cunx jienv ba'zorng mbiuic, cunx jienv wuov ga'naaiv, cunx jienv ninh nyei wuov zorqv ga'naaiv daaih cunx jienv ninh ba'zorng hnangv ngongh nor, cunx jienv mbiuic, cunx jienv naaiv, nding jienv ninh sin naaic, ziangh sin nding jienv gorngv ninh hnamv dauh hnamv dauh, weic zuqc haaix dauh hnamv deix ninh nor, ninh nding jienv dauh mienh nyei mbuox yiem ninh sin. Zoux gorngv ninh daic mingh, zoux gorngv ninh zoux gau liuz maaih dauh mienh mborqv daic ninh mingh. Liuz hnoi ninh mbuo lorz buatc ninh fangx daaih liuz ziux jienv ninh sin buatc maaih ziex nyungc liuz ziux taux liuz bun ninh maa mbuo mangc. Ninh maa ziouc hitv nyiemv, ninh maa gorngv, Naaic mv zeiz nyei sieqv. M'dauh sieqv naaic mv zeiz dongh yie dorh nyei sieqv, weic zuqc nyei sieqv naaic mv maaih zinh ndaangc yie nyei biauv naaic mv hnangv nor ndingh deix ga'naaiv, ziangh sin ndingh buangv nzengc, mba'zorng hnangv nor ndiux jienv ziex nyungc mbiuic, ziex nyungc ga'naaiv ndiux jienv naaic mv zeiz nyei sieqv nor. Liuz mv baac liuz m'dauh janx ninh zoux dongh wuov mangc zaah jiex daic nyei mienh oc, liuz ninh aamx duqv norm fangx faix nyei yiem jienv ninh nyei sieqv nyei buoz nor dorngx. Liuz norm fangx maaih jienv norm hnyouv. Liuz maaih fiev jienv gorngv, Yie hnamv yie nyei maa. Liuz cunv jienv kuaaiv fangx faix ninh gorngv, Meih sieqv ziangh sin hnangv nor ndingh jienv buangv nzengc mv deix fangx, weic zuqc meih nyei sieqv lorz mienh hnamv. Mv baac meih sieqv maaih norm fangx nor ninh ndingh jienv ninh nyei buoz, ninh gorngv ninh hnamv meih nor, bun ninh, ninh daaih nguiz nguiz nyei nyiemv. Nguiz nguiz nyiemv taux mv maaih qangx gorngv mbuox ninh sieqv. Nqemh ninh sieqv zoux mv benx yiem biauv daaih zoux nyungc zoux nyungc zunc ninh sieqv gorngv ziex nyungc. Liuz ninh sieqv biaux mingh benx wuov janx nyei waac gorngv maaih biauv yiem oc. Ninh run away, ninh biaux mingh. Biaux mingh liuz ninh gorngv yiem biauv ninh maa kungx gorngv ninh hnangv nor hnangv. Yiem wuov caux doic mv benx nyei doic corc ninh mbuo zieqv duqv ninh nyei nor, ninh ndingh mv deix ninh doic mbuox haaix dauh baac haaix dauh hnamv deix ninh, ninh ndingh jienv dauh mbuox. Ninh buatc ninh maa, ninh maa nguiz nguiz nyiemv. Ninh maa gorngv ninh hnamv gorngv ninh sieqv yaac maiv qangx mbuox ninh sieqv. Gorngv taux naaiv oc, hnamv ganh nyei hmuangv doic, hnamv naaic maaih qangx mbuox nyei. Friday night oc, yie caux dauh jiex ong-gox nor, ninh duqv 80 hnyangx. Ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv ninh yietc seix mienh mv haiz jiex ninh die gorngv mbuox ninh, ninh die hnamv ninh. Ninh gorngv mbuox yie naaic, haaix dauh haiz lorqc, yie mbuo yietc zungv zunh doz mienh haiz. Ninh gorngv mbuox yie mbuo, ninh gorngv yie sienx gorngv mbuo nyei mv doic mienh naaic, mbuo hiuv duqv nyei. Ninh gorngv mbuo nyei doic mienh naaic, ninh gorngv ninh mbuo zoux Yie^le^man nyei mienh. Ninh gorngv ninh die nyei aqv, zoux mv benx naaiv daaih zuqc fitv ziangx aqv. Ninh gorngv houh hlaang naaic daaih taux aqv. Zoux mv taux naaiv zuqc ninh die nongc houh hlaang mborqv aqv. Mv baac zoux longx naaic mv haiz jiex ninh die mbuo gorngv ninh die hnamv ninh. Yietc doic taux 80 hnyangx oc, ih zanc ninh gox nzengc aqv. Ninh yaac gorngv mbuox yie mbuo oc, ninh nyei seix zaangc ninh mv haiz jiex ninh die gorngv ninh die hnamv ninh. Ninh hiuv duqv ninh die hnamv nyei weic zuqc ninh die mbuo zoux gong, ninh mbuo gorngv taux liuz yie zueiz jienv yie naaic gaax ninh hnangv nor, wuov zanc meih die mbuo zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc. Ninh gorngv taux zoux ndeic jauv, zuangx maeqc jauv, zuangx dopc nyei jauv ziex nyungc. Ninh gorngv zinh ndaangc ninh mbuo mv baac mv maaih horngc naamh, ninh mbuo zuqc yiem ga'nyiec. Gorngv taux zinh ndaangc luoqc cietv betv hnyangx nyei ziangh hoc. Mv baac ninh gorngv mbuox yie mbuo yietc zungv, ninh gorngv ninh mv haiz jiex ninh die gorngv mbuox ninh, ninh hnamv ninh. Ninh die nzuonx seix maiv qangx gorngv mbuox ninh. Yie gorngv mbuox mbuo hnamv mbuo nyei auv, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei fu'jueiv. Mv daan gorngv mbuo zoux uix, zoux uix, zoux uix, mbuo mv baac zuqc longc oc. Mbuo zoux uix naaic kouv nyei, jienv nyei oc. Mv baac mbuo zuqc longc ziangh hoc zueiz jienv mbuox ninh mbuo, yie hnamv. Fu'jueiv fih hnangv yaac mbuox domh mienh, yie haiz maaih deix mienh oc, yie hiuv duqv nyei, yie haiz maaih deix mienh, mv dauh sieqv ninh, mv dauh auv ninh nguiz nguiz nyiemv taux ninh sieqv, weic zuqc ninh maiv qangx. Mienh yie mingh taux ziex norm dorngx maaih deix mienh nguiz nguiz nyiemv. Ninh mbuo ga'fiqv gorx, ninh mbuo mv duqv nzuonx daaih gorngv mbuox ninh mbuo domh mienh, gorngv ninh mbuo hnamv ninh mbuo domh mienh. Ih zanc ninh mbuo domh mienh daic mi'aqv, gorngv mv haiz mi'aqv. Ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc gorngv, mv daan gorngv mbuo nyei seix zaangc nyei naaiv seix zaangc mbuo zoux nyei sic biux mengh hnangv, mv baac mbuo zuqc nzuih gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, yie hnamv meih nyei. Yie mbuo nyei fu'jueiv faix nyei oc, zinh ndaangc nor mv nangc gorngv, mv baac fu'jueiv faix, yie mbuo mv oix la'kuqv oc, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv hnangv hnoi hnangv norm ziangh hoc. Mbuo laaic duqv mbuo longx nyei nor, liemh zeih mbuo maaih haaix nyungc sic daaih nor, mbuo zanc mv duqv gorngv mi'aqv. Maaih ziangh hoc mbuo gunv gorngv mbuox ninh mbuo. Nyei dorn faix nyei naaic ndorm ndorm, yie dorh ninh mingh doqc sou. Liuz ndorm ndorm oc, yie caux ninh daux gaux, caux jienv nyei sieqv caux nyei dorn mbuo yietc dauh daux gaux liuz, daux gaux liuz, yie daux gaux. Liuz yie gorngv mbuox ninh mbuo, yie hnamv ninh mbuo nyei. Yie mv zeiz gorngv laaic nzauh jienv maengc nangv fai oc, mv baac weic zuqc yie oix biux mengh, weic zuqc daaih yie niouv jienv cie nzuonx hiuv duqv oc. Janx gorngv niouv mingh bung jauv naaic, cie zong jaax mienh daic camv jiex yiem diuh jauv. Gorngv maaih simv duqv naaiv simv nqoi diuh jauv, mv zeiz nor janx daic yiem naaiv mungv naaiv daic camv jiex yiem diuh jauv. So mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc naaic hnangv nor. Naaic mbuo maaih ziangh hoc naaic mbuo zuqc mbuox. Da'yietv oc, mbuo hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic, mbuo hnamv hmuangv doic jiez gorn yiem mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei fu'jueiv. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, gauh camv qiemx zuqc oc. I hmuangv naaic yie hiuv duqv nyei aqc duqv bun mbuo gorngv oc. Mbuo gorngv, o, mbuo longc camv lauh haic gorngv. Yie mv sienx gorngv maaih haaix dauh auv mv oix ninh mbuo nqox gorngv, yie gengh hnamv meih nyei, zoux nyei sic yaac biux mengh gorngv meih gengh hnamv nyei. Hnangv yie gorngv nor, yie mingh taux ndie gorngv mbuox ninh mbuo, se gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv mbuo auv oc, ninh mbuo zoux lai da'kuv, mbuo gorngv laengz zingh maah. Mbuo auv m'zing zuqc ndortv ga'ndiev maah, maaih deix, o, ninh hnangv naaiv gorngv laengz zingh mbuox yie oc. Maaih deix, mbuo zoux mv kuv ziangh hoc mbuo mv duqv ngopv oc, mbuo jiez sin daaih zorqv nzauv zorqv wuom daaih mbuo ganh jaa liuz, liuz mbuo aengx gorngv mbuo laengz zingh maah. Mangc gaax naaic mv zeiz jienv gorngv bun ninh mbuo oc, diuh nzunc ninh mbuo zoux daaih naaiv kuv gorngv mv fungc oc. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv mbuo zieqv duqv ninh mbuo nyei en zingh. Fih hnangv nyei oc, zoux nqox fih hnangv nyei. Zoux auv mienh oc, mbuo buatc mbuo nqox mingh zoux gong kouv fai mbuo buatc mbuo auv zoux gong kouv nzuonx naaic a'hneiv nyei oc. Janx ninh mbuo gorngv mbuox yie, ninh gorngv, maaih dauh Janx ninh gorngv ninh longc juv. Ninh gorngv juv zungv gauh hneiv deix ninh nyei auv, dongh ninh nzuonx zoux gong nzuonx ziangh hoc. Juv zungv buatc ninh corc fengx dueiv. Ninh auv buatc ninh nzuonx zoux gong naaic mienh mienv nyei oc. Ih hnoi yie hiuv duqv mbuo deix baav auv yiem biauv fai deix baav yiem nqox yiem biauv maaih ziex nyungc kuon mbuo hnyouv, ziex nyungc maaih nyauv mbuo hnyouv. Mv baac mbuo hiuv duqv haiz mbuo nyei auv fai nqox fai haiz cie blorngh daaih guon oc. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc baac, mbuo tutv njiec nzengc, mbuo zuqc mingh nzaaux dangh hmien aac, mingh mueiz liuz mbuo hmien oc. Liuz mbuo buatc mbuo nqox, buatc mbuo auv nzuonx naaic, mbuo njiec jienv a'hneiv nyei. So ninh yietv buatc nor ninh hnangv nor. Weic zuqc naaic biux mengh nyei hnamv oc. Yie gorngv naaic deix baav daaih dramatic gorngv mv baac zeiz nyei hnangv nor. Weic zuqc se gorngv ninh mbuo gorngv daaih janx gorngv nyei juv zungv nzuonx, buatc yie zungv a'hneiv gorx, yie mv gaengh bieqc gaengh zungv nyaiv nyei gaengh pungx piorv pungx piorv diuh tiux daaih qam yie haic aqv. Buatc yie zungv fengx jienv dueiv, mv baac buatc nyei auv naaic mienh mienh mienv nyei, fai nyei nqox hmien mienh mienv nyei buatc yie naaic. Weic naaiv nor ziex dieh dauh mienh oc. Weic naaiv mbuo nyei auv mingh zoux gong, dieh dauh m'jangc dorn ninh mbuo buatc zuqc ninh gorngv, O, meih ih hnoi zorng duqv nzueic haic niaa. O, ninh zieqv duqv yie. O, laengz zingh meih zoux naaiv niaa, ninh zieqv duqv yie. Yie ganh nyei nqox zungv zieqv duqv oc, mv baac mienh nyei nqox zieqv duqv. Ninh mbuo jiez gorn namx hnyouv zieqv duqv naaic, fih hnangv nyei nqox yaac fih hnangv oc. Naaiv naaic hnangv nor ninh mbuo gorngv jiez gorn naaic maaih nyungc jauv, maaih nyungc hnyouv naaic weic zuqc hnangv nor, mbuo zieqv mv duqv. So da'yietv mbuo hnamv Tin-Hungh, da'nyeic mbuo hnamv mbuo nyei hmuangv doic oc. Mbuo nyei fu'jueiv naaic mv gunv hnangv nor mbuo hnamv. Da'faam nyungc, mbuo hnamv dongh Tin-Hungh bun mbuo buangh zuqc nyei mienh. Hnangv James Dobson ninh gorngv oc, se gorngv yie nyei maengc funx maiv lamh longc, se gorngv yie mv njiec buonv yiem ganh dauh mienh nyei maengc. Mbuo nyei maengc mbuo hnangv nor njiec buonv yiem ganh dauh mienh nyei maengc. Camv nyei oc, mbuo maaiz buonv Ging-Sou bun mienh, mbuo maaiz buonv nzung sou bun mienh, mbuo njiec buonv yiem mienh nyei maengc. Mbuo mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv. Yie naaic gaax mbuo oc, mbuo hnangv haaix nor njiec buonv yiem mienh nyei maengc, weic mienh duqv buangh liuz meih, ninh mbuo duqv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en fai? Fai gorngv dauh mienh naaic gorngv gouv haih gorx. Yie mv oix mienh buangh liuz yie gorngv dauh mienh naaic gorngv gouv haih gorx, waac mbiaangc gorx. Yie haiz ninh gorngv, dauh mienh naaic buatc liuz yie nor gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv mbuox yie. Yie oix bun ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo duqv buangh liuz yie, ninh mbuo duqv haiz taux Tin-Hungh nyei en yiem yie nyei maengc. Tin-Hungh hnangv nor liuc leiz, Tin-Hungh hnangv nor ceix ninh nyei en. Liuz mbuo yaac njiec buonv fih hnangv nyei, mbuo liouc Tin-Hungh nyei fuqv. Yie oix bun ninh mbuo buatc taux yie liuz ninh mbuo gorngv naaic wuom-ginv, m'dauh lov naaic hnangv wuom-ginv nor, ninh mbuo liouc Tin-Hungh nyei fuqv. Duqv buangh duqv caux ninh gorngv waac. Maaih deix mienh hnangv nor, yie gorngv nyungc zeiv bun mbuo. Maaih deix mienh mbuo buangh liuz ninh mbuo, ninh mbuo haiz gorngv caux ninh mbuo gorngv waac mv gaux oc, weic zuqc ninh mbuo maaih nyungc baav njaaux taux mbuo, mbuo oix hoqc taux. Diuh nzunc mbuo buangh taux ninh mbuo, mbuo yaac oix caux ninh mbuo gorngv waac nyei. Maaih deix mienh mbuo buangh zuqc ninh mbuo kungx gorngv taux ninh mbuo ganh hnangv, mbuo buangh zuqc liuz mbuo mv oix caux ninh mbuo gorngv waac. Diuh nzunc naaic buangh zuqc ninh mbuo yiem wuov bung nor, mbuo zungv mv oix yiem wuov bung aqv. Mbuo hnangv nor njiec buonv yiem mienh nyei maengc nyei fai? Mbuo mv zuqc hnamv taux mbuox taux mienh gorngv, O, hnangv nor hnangv nor taux yie ganh nyei maengc. Mv baac mbuo naaic gaax mbuo nyei maengc se hnangv haaix nor, mv dongh hnoi mbuo hnangv haaix nor. Mbuo hnangv nor njiec buonv yiem mienh nyei maengc, mbuo kuonx hnyouv cau fiem taux mienh nyei maengc nyei fai? Fai buangh taux nor mbuo gorngv taux mbuo ganh nyei gouv, mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei sic mv dongh hnoi hnangv nor hnangv nor. Mv maaih dauh oix muangx oc. Mv baac mienh oix bun ninh mbuo gorngv. Yie zueiz jienv muangx dauh ong gorngv taux, yie muangx yietc mong muangx ninh gorngv waac. Ninh gorngv taux nzengc, ninh gorngv zinh ndaangc youh naaic, 5 cent 1 gallon hnangv. Zinh ndaangc naaic zoux gong naaic, yietc mong duqv 75 cent hnangv. Haaix nyungc gorngv nzengc. Oix hiuv duqv haaix nyungc naaic mbuo caux mv deix gox baan zueiz jienv mbuo mv duqv gorngv waac muangx ninh mbuo gorngv nor, ninh mbuo a'hneiv gorngv gorngv mbuox taux ninh mbuo nyei maengc nyei jauv. Gorngv taux gorngv ninh mbuo hnangv nor nyanc, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo jiemc gorx nyanc maeqc hneiv. Maeqc mv duqv nyanc, yietc hnoi duqv yietc donx nyanc hnangv. Ninh mbuo mv maaih haaix nyungc nyanc, kungx nyanc dopc yietc zungv. Muangx ninh mbuo gorngv ninh mbuo jauv daaih. Liuz muangx ninh mbuo hnangv nor ziangh. Ninh mbuo maaiz biauv da'yietv jiex norm biauv ninh mbuo maaiz naaic 4500 hnangv. Maaiz daaih hlo gorx, ninh mbuo maaih ziepc lengh dauh mienh, 15 dauh mienh mv baac yiem i horngc biauv hnangv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv, mbuo muangx ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo nyei maengc. Ih nor mbuo buangh zuqc mienh naaic, mbuo njiec buonv naaic hnangv nor, muangx gaax ninh mbuo buangh zuqc nyei maengc hnangv nor, mbuo mv zanc-zanc zuqc gorngv taux. Naaiv njaaux taux yietc nyungc oc. Ih nor yiem mbuo nyei maengc, Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, Yesu ninh gorngv, Yie bun diuh siang-lingc meih mbuo. Mv baac naaiv mv zeiz siang-lingc oc, heuc mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Ih nor mbuo camv mienh mbuo laaic duqv gorngv, O, laanh hnamv laanh naaic, mbuo hnangv oix zuqc zoux nyungc fai? Nzunc baav naaic mbuo gorngv mbuox mienh, nzunc baav mienh ndortv naanc, mbuo mv zuqc gorngv haaix nyungc waac, mbuo mingh taux mangc, mbuo mingh taux ga'hlen. Ih nor camv nyei oc, yiem mbuo zoux nyei sic naaic. Yie buatc jienv nyei, mv baac jiez gorn yiem mbuo hnamv Tin-Hungh, yiem mbuo hnamv mbuo hmuangv doic, liuz mbuo cingx daaih hnamv mienh. Mv deix naaiv buo nyungc mbaih jienv oix zuqc mbaih duqv horpc. Se gorngv Tin-Hungh mv zeiz da'yietv yiem meih nyei maengc, mv haih bun meih hnamv meih ganh hmuangv doic. Se gorngv meih mv hnamv meih ganh hmuangv doic, aqc duqv bun meih hnamv ga'nyiec mienh. Se gorngv juangc nziaamv-fei nyei mienh meih zungv mv haih hnamv oc, guaih ga'nyiec mienh naaic meih mv duqv gorngv hnamv oc, mv haih lorqc. Naaic zien hnangv nor nyei, mbuo hnamv Tin-Hungh dongh zeix mbuo wuov dauh, liuz mbuo hiuv duqv zeix mbuo wuov dauh, liuz mbuo hiuv duqv yungz mbuo wuov dauh. Yungz mbuo wuov dauh nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo juangc laangz nyei mienh, mbuo cingx daaih hnamv. Naaiv jienv nyei taux gorngv mbuo zoux duqv mienh. Ih lunx nyei ziangh hoc maaih camv nyei oc. Yie hnangv yie gorngv taux nor, mbuo maaih haaix dauh mv dorngc jiex oc. Yie nyei maa nyei die mbuo naaic, yie haaix zanc zoux dorngc ninh mbuo. Gorngv waac mv yaauc bun ninh mbuo maaih ziex nzunc naaic. Mv daan gorngv waac mv yaauc, gorngv waac qiex mv yaauc, gorngv ziex nyungc mv horpc ninh mbuo. Mv baac weic zuqc ninh mbuo zoux nyei maa nyei die oc, ninh mbuo haaix zanc guangc jienv nyei zuiz mingh. Da'hnangv Tin-Hungh nor, weic zuqc Zaangc Diex zoux mbuo, zoux mbuo nyei Diex maah, mbuo zoux dorngc ninh, mbuo haaix zanc nyiemc zuiz ninh guangc mbuo zuiz. Camv nyei oc, mbuo mingh jienv ziex nyungc nyei. Mbuo mv dunh yunh nyei fu'jueiv, mbuo nyei diex maac yaac hnamv mbuo fih hnangv. Zien nyei oc, mbuo mv dunh yunh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh yaac hnamv mbuo fih hnangv nyei. Mv baac Tin-Hungh oix mbuo zorc jienv mbuo ganh mingh, oix mbuo hnamv jienv mingh. Se gorngv hnoi-hnoi oc, meih daaih mv horpc, hnoi-hnoi daaih mv horpc aqc nyei. Mv baac yienc jienv mingh, yienc jienv mingh. Se gorngv mbuo haih laanh haih hnamv Tin-Hungh da'yietv, haih hnamv ganh hmuangv doic da'nyeic, liuz mbuo se daaih haih hnamv mienh da'faam. Yie hnamv taux naaiv liuz hnamv taux nyei maengc oc. Yie gorngv se gorngv mienh mv haih hnangv nor baac, mienh buangh zuqc yie ninh mbuo mv gorngv haaix nyungc baac, ninh mbuo mienh buangh zuqc nor, yie nzuonx seix mingh, nyei beiv ninh mbuo daaih an jienv ndau ndaangc oc. Naaiv yie oix ninh mbuo haih gorngv, gorngv nyei die, nyei nqox, nyei dorn, ninh mbuo ninh gengh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei mv dunh yunh, maaih hnyouv hnamv hmuangv doic nyei mv dunh yunh, maaih hnyouv oix njiec buonv yiem mienh nyei maengc nyei mv dunh yunh. Mv baac maaih hnyouv zoux. Liuz mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, wuov nzunc yie naaic gaax yie ganh, mienh hnangv nor jangx taux yie. Maaih deix mienh jangx taux, o, dauh mienh naaiv ga'sie haaix zanc buatc mienh naaic kungx hnangv nor. O, dauh mienh naaic buatc naaiv hnangv nor. M'deix diex maac naaic ninh mbuo fu'jueiv hnangv nor jangx taux mbuo diex maac. Nyei maa mbuo nor yie gorngv oc, ninh mbuo hnyouv ndaauv nyei. Yie mbuo haaix dauh doqc sou haaix nyungc baac ninh mbuo tengx jienv. Ninh mbuo mv maaih, ninh mbuo ganh mv maaih nyanc, mv baac ninh mbuo tengx. Gong ninh mbuo mv haih zoux kouv nyei, ninh mbuo zoux ziex norm gong, weic zuqc ninh mbuo haih bun nyaanh tengx fu'jueiv doqc sou. Mv maaih nyaanh mingh cingx daaih ninh mbuo zuqc tengx, weic zuqc ninh mbuo mv oix bun yie mbuo lungh ndorm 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 zuqc nziouv gorx janx bueix njormh nzengc, yie mbuo zuqc jiez sin zoux gong, ninh mbuo tengx. Ninh mbuo mv oix bun yie mbuo doqc sou liuz maaih zaeqv, ninh mbuo tengx. Haih jangx taux naaic oc. Mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor jangx taux mbuo diex maac. Nyei maa mbuo naaic haaix zanc naaic hnangv nor, haaix zanc naaic hnangv nor, haaix zanc hnangv nor. Meih fu'jueiv hnangv nor jangx taux mbuo. Mienh hnangv nor jangx taux mbuo oc. Dongh buangh zuqc nyei mienh hnangv nor jangx taux. Yie gorngv mbuox mbuo oc, 30 hnyangx, yie mv buatc jiex nyei ong oc, 30 hnyangx jiex liuz, maaih dauh mienh buangh zuqc nyei ong bun ndunh orv ninh liuz, 30 hnyangx jiex liuz corc jangx duqv taux naaic. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo fu'jueiv naaic yietc liuz, mbuo zoux nyei oc, ninh yietc liuz mv haih la'kuqv, mv gunv faix fai mv hlo. Ih zanc ninh mbuo mv gaengh haih laengz zingh mbuo, mv baac mbuo jaa gox, ninh mbuo jaa hiuv duqv domh mienh nyei en-zingh. Jaa gox jaa qiemx zuqc domh mienh oc. Yie faix ziangh hoc yie gorngv, o, nyei maa mbuo hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc oc. Liuz hlo hlo jienv deix benx fu'jueiv mienh lunx mienh houh saeng oc. O, nyei maa mbuo yietc nyungc mv hiuv. Gox nzengc aqv, gox jienv mingh, o, nyei maa mbuo hiuv duqv camv haic, maaih haaix nyungc oix zuqc aengx naaic ninh mbuo. Mbuo nyei maengc naaic da'hnangv nor, fu'jueiv faix ziangh hoc ninh mbuo ganh duqv mbuo hiuv duqv nzengc. Nyei dorn ih zanc naaic ninh gorngv nyei die hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Dingc hnoi ninh mbuo hlo deix mv lauh, ninh benx dorn aqv, benx houh saeng oc, benx teenager, 13, 14, 15, 16, 17 hnyangx, 18 hnyangx nor, yie naaic yietc nyungc mv hiuv aqv. Ninh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc mi'aqv. Zuov taux dingc hnoi ninh duqv nyic faah ziepc hnyangx aqv oc, ninh wuov nzunc naaic ninh gorngv, Die aac, meih japv mienv hnangv nor zoux, die aac, naaiv hnangv nor zoux, mv nyungc hnangv nor zoux. Ninh hiuv duqv gorngv, o, ninh mv hiuv duqv nyungc-nyungc aqv. Ninh die hiuv duqv nyungc-nyungc aqv. Mbuo nyei fu'jueiv naaic ninh hnangv nor. So mbuo jangx jienv oc, mbuo naaic gaax mbuo ganh, yie nyei hmuangv doic, yie nyei doic, yie nyei gong-doic, yie nyei jiu-baang doic hnangv nor jangx taux. Se gorngv mbuo nzuonx seix nor, mbuo nyei gong-doic hnangv nor gorngv, o, dauh mienh naaic zoux gong jienh gorx, mv maaih ninh naaiv norm company mv siau aqv. Fai, o, mv maaih dauh lov nor, yie gengh hei gorngv fuc, yiem jienv naaic kungx kungx gorngv deix ga'naaiv jauv. Mienh hnangv nor jangx taux meih oc. Mv maaih mv norm laangz zong doic, mv maaih mv buonc mienh yiem norm dorngx nor, ninh mbuo hnangv nor, o, mv buonc mienh mv maaih ninh mbuo nor gengh ndoqc nyei oc. Mv buonc mienh naaic benx nongx nyei kuv laangz zong doic. Maaih haaix nyungc nongx nyei mv buonc mienh. Fai gorngv mv maaih mv buonc mienh nor, sung gorngv norm laangz zuqc corc. Mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, mbuo hnamv taux naaic. Mbuo nyei doic, mbuo haih nzauc doic, gong nyei doic, laangz zong doic, ninh mbuo hnangv nor taux, ninh mbuo haih jangx taux mbuo nyei maengc. Ninh mbuo, mbuo hnangv nor zoux haaix nyungc bun ninh mbuo zuotc. Mv gunv mbuo nzuonx seix fai mbuo ziangh jienv oc, mbuo hnangv nor njaaux taux mbuo maaih haaix nyungc zaux mienv bun ninh mbuo caaiv, maaih haaix nyungc zaux mbieqc bun ninh mbuo caaiv jienv mingh. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc. James Dobson mbuo jangx duqv nyei oc, ninh nyei maengc, ninh nyei ong-taaix ngaeqv hnangv nor zoux, doic jiex ziex doic. Yesu Giduc zoux mbuo nyungc zeiv oc. Buo hnyangx-bienx zoux gong nyei naaiv seix zaangc, ninh mv njaaux jiex, ninh mv fiev jiex sou, mv baac mienh doqc taux ninh camv jiex. Ninh mv fiev jiex haaix diuh nzung, mv baac mienh baaux nzung ceng ninh camv jiex. Ninh mv waac jiex fangx, mv baac mienh waac fangx camv jiex taux ninh. Ninh mv fiev jiex nyungc oc, mv zoux jiex nyungc, ninh mv gomv jiex biauv, mv baac mienh mingh buoqc zaangc ninh camv jiex. Nyungc-nyungc fingx nzangc-nzangc mienh, ninh mbuo zuotc taux ninh, oix hoqc taux ninh nyei maengc, oix hiuv duqv taux ninh, oix jangx taux ninh zoux nyei sic. Mbuo buatc nyei oc, ziangh maengc weic bun mienh haih jangx taux, a life of legacy. Ziangh maengc dongh mienh haih jangx taux oc. M'dauh mienh naaic nzuonx seix butv-zoih mienh ndongc haaix butv-zoih baac, yiem Meiv Guoqv deic-bung zinh ndaangc butv-zoih jiex nyei mienh, ih zanc naaiv mienh jangx duqv taux ninh mbuo mbuox weic zuqc ninh mbuo mbuox an jienv njongc hnangv, maiv maaih dauh jangx taux ninh mbuo. Maaih ziex dauh mienh jomc mienh yietc nyungc mv maaih yiem naaiv seix zaangc. Mv baac ninh mbuo longc ninh mbuo maengc weic njiec buonv yiem mienh nyei maengc. Haaix dauh jangx taux ninh mbuo? Maaih dauh gux nor, ninh gox nzengc, faix gorx mbaengc nyei ga'sie hnangv, jaaix jutv jutv nyei. Ninh nyei seix zaangc ninh mv maaih haaix nyungc, ninh mingh tengx jiem jiex mienh maaih gomh huv gomh huv nyei baengc yiem India deic-bung, tengx zorc mv deix gomh huv baengc nyei mienh, tengx uix ninh mbuo mv deix mienh. Haaix dauh maaih gomh huv baengc maiv mienh oix longc, ninh mbuo guangc jienv ninh tengx mingh nzaaux zorc. Ninh nzuonx seix oc, hungh, lungh ndiev nyei hungh mingh taux ninh nzuonx seix dorngx. Ninh nzuonx seix mingh biopv oc, haaix dauh hungh mingh taux wuov mangc ninh. Weic zuqc mv dauh sieqv dorn zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo mangc taux naaic. So hnangv nor jienv yaac bun mbuo gorngv taux naaiv oc, liuz nor mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei maengc mangc gaax hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo laanh laanh mienh bun yie mbuo jangx taux, se gorngv yie mbuo nzuonx seix ih hnoi, mienh hnangv nor jangx taux yie mbuo nyei maengc. Liuz bun yie mbuo hnangv nor ziangh, bun yie mbuo haih maaih maengc dongh ziangh, bun yie mbuo mienh haih jangx taux nyei maengc, dongh yie mbuo oix mienh jangx taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo hnangv wuov nor ziangh. Zaangc Diex, yie ganh nyei maengc, tov Ziouv bun yie haih ziangh, weic bun mienh haih jangx taux gorngv, mv gunv gorngv mv dunh yunh, mv gunv gorngv maaih ziex nyungc dorngc, maaih ziex nyungc piatv, mv baac yie gengh maaih hnyouv oix hoqc hnangv Ziouv, maaih hnyouv hnamv Ziouv. Mv gunv mv dunh yunh maaih ziangh hoc qiex jiez hmuangv doic, maaih ziangh hoc mv dunh yunh maaih ziangh hoc bieqc hnyouv dorngc taux ganh nyei fu'jueiv, mv baac yie maaih hnyouv gengh hnamv nyei hmuangv doic, hnamv nyei auv, hnamv nyei fu'jueiv. Yaac fih hnangv nyei mv dunh yunh maaih ziex nzunc gorngv waac mv horpc mienh, maaih ziex nyungc zoux daaih bun mienh mun hnyouv fai, mv baac yie maaih hnyouv oix njiec buonv yiem mienh nyei maengc, weic mienh duqv buangh liuz yie, duqv buatc liuz yie, yie oix bun ninh mbuo gauh hiuv duqv Ziouv nyei en zingh, gauh zieqv duqv Ziouv nyei en yiem yie nyei maengc. Zaangc Diex, bun yie nzuonx seix ziangh hoc dongh mienh gorngv taux yie nyei maengc wuov deix naaic benx zien nyei, mv zuqc gorngv-baeqc taux yie nyei maengc. Se gorngv yie zoux waaic nyei sic, Zaangc Diex, mienh yaac hiuv duqv nyei. Yie zoux longx nyei sic ninh mbuo yaac jangx taux nyei. Yie mbuo laanh laanh mienh bun yie mbuo zorc yie mbuo nyei maengc. Se gorngv yie mbuo zaah liuz yie mbuo nyei maengc, yie mbuo mv oix dongh yie mbuo hnamv taux. Se gorngv mienh jangx taux, mienh gorngv taux yie mbuo maengc hnangv haaix nor nyungc, yie mbuo mv oix, se mv zaih bun yie mbuo zorc. Bun yie mbuo haih zorc daaih liuz bun mienh jangx taux yie mbuo nzuonx seix ziangh hoc, bun yie mbuo nyei hmuangv doic, bun yie mbuo fu'jueiv, bun yie mbuo auv, bun yie mbuo muoz-doic, gong doic, laangz zong doic souv jienv naaiv gorngv, dongh ninh mbuo gorngv taux yie mbuo maengc nyei, se benx zien nyei waac. Ninh mbuo mv zuqc gorngv-baeqc taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo benx kuv mienh, gengh benx kuv mienh, benx waaic nyei mienh, ninh mbuo yaac mv zuqc gorngv-baeqc. Bun hmuangv doic mv zuqc nyaiv gorngv-baeqc taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv njaaux taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv jiex daaih norm leiz-baaix yie mbuo hoqc taux, mv daan gorngv yie mbuo nyei maaih sienx fim nyei maengc, norm leiz-baaix yie mbuo hoqc taux gorngv bun mienh haih jangx duqv nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nzunc baav yiem maanc sic nyungc-nyungc se longx nyei sic, butv baengc mv baac benx longx nyei sic, Zaangc Diex. Weic zuqc Ziouv bun yie buangh zuqc faix-fiuv nyei sic, bun baengc yiem yie nyei maengc, bun yie haih jangx taux Ziouv nyei en zingh, bun yie hnamv taux hoz nqaang nyei ziangh hoc, bun yie hnamv taux gorngv yie hnangv nor zuqc yienc yie maengc, hnangv nor ziangh nyei maengc, bun mienh haih jangx taux Ziouv nyei en zingh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv ken jienv mienh muoz camv nyei, bun ninh mbuo duqv haiz taux Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo ganh nzuonx mingh zaah, Zaangc Diex, ninh mbuo ganh hiuv duqv ninh mbuo ganh nyei maengc, mv zuqc nzauh taux mienh gorngv taux, mv baac Ziouv hnangv nor mangc taux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo ganh zorc, bun ninh mbuo ganh hnangv nor mangc gaax ninh mbuo nyei maengc oix zuqc yienc, bun ninh mbuo haih yienc daaih, bun ninh mbuo nzuonx seix ziangh hoc bun mienh gorngv, naaiv dauh wuov dauh gengh hnamv Tin-Hungh, naaiv dauh wuov dauh gengh maaih hnyouv hnamv ninh ganh hmuangv doic, naaiv dauh wuov dauh gengh maaih hnyouv njiec buonv yiem mienh nyei maengc. Zaangc Diex, yie jangx taux yie ganh maengc maaih ziex dauh mienh gengh njiec buonv camv nyei, jiez gorn yiem nyei diex maac, liuz maaih ziex dauh dongh yie buangh zuqc nyei mienh, ninh mbuo gengh njiec buonv camv yiem yie nyei maengc. Liuz ih zanc nyei hmuangv doic gengh njiec buonv camv. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih ziangh haih maaih leiz dongh ninh mbuo njiec buonv nyei, Zaangc Diex. Hnangv I^saa^yaa Sou gorngv nor, Ziouv, meih njiec buonv camv yiem yie mbuo maengc. Meih oix bun yie mbuo ziangh biouv gitv haih njiec leiz bun meih haih duqv. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.